¿Cómo está, Doc? Mi grupo y yo vamos a presentar la auscultación y neumonía. El grupo está conformado por Dayan Armijos, Nicole Chávez, Gabriela Mesa, Rodrigo Fonseca y mi persona, Franklin Viracocha. Ya. Entonces, empezamos con el concepto de lo que es la auscultación. Este es considerado un procedimiento clínico de exploración física, en el cual se va a escuchar de manera directa o indirecta. Esta indirecta se haría tras el uso de instrumentos como lo que es el estetoscopio. Este permitirá en sí analizar el área torácica o del abdomen. Este procedimiento con el fin de valorar los sonidos normales o patológicos producidos por los... Pásale. En la auscultación pulmonar, pues esta va a ser realizada mediante un estetoscopio, como ya fue comentado. El proveedor de atención médica puede oír ruidos respiratorios, serían normales, disminuidos o ausencia de estos ruidos respiratorios y ruidos respiratorios anormales. La disminución o ausencia de los ruidos respiratorios puede significar que existe aire o líquido alrededor de los pulmones. Aquí vendría a estar lo que es la neumonía, la insuficiencia cardíaca y el derrame pleural. También existiría lo que es el incremento del grosor de la pared torácica, demasiada insuflación de una parte de los pulmones, la disminución del flujo de aire a una parte de los pulmones. Como podemos observar en la imagen de la derecha, aquí se vendría a tocar algunas partes o algunos puntos en donde se vendría a hacer la realización de este examen. En el 1 y en el 2 se podría observar lo que es la zona superior izquierda y la zona superior derecha. En el 3 y en el 4, la zona intermedia, tanto izquierda como derecha. Y en el 5 y en el 6 se podría ver la zona inferior, igualmente tanto izquierda como derecha. Y en la parte 7 pues vendría a ser la parte axilar izquierda y en la parte 8 la parte axilar derecha. Pásale, por favor. Entonces, esta auscultación pulmonar. En esta hay varios tipos de ruidos respiratorios anormales, pero los cuatro más comunes vendrían a ser los estertores, que vendrían a ser pequeños ruidos chasqueantes, burbujeantes o estrepitosos de los pulmones. Estos se escuchan cuando una persona inhala. Se cree que ocurre cuando el aire abre los espacios aéreos cerrados. Los estertores se pueden producir ampliamente como húmedos, secos, finos y roncos. Los roncos, estos vienen a ser los ruidos que parecen ronquidos. Ocurren cuando el aire queda obstruido o el flujo de aire se vuelve áspero a través de las grandes vías respiratorias. El otro tipo vendría a ser el estridor. Este es un ruido similar a las sibilancias que se escuchan cuando una persona respira. Generalmente se debe a una obstrucción del flujo de aire en la tráquea o en la parte posterior de la garganta. Y los últimos vendrían a ser las sibilancias. Estos son ruidos chillones que van a ser producidos por una vía respiratoria estrecha. Se escucha más o menos eh, con frecuencia cuando una persona expira, es decir, que exhala. Las sibilancias y otros ruidos anormales en algunas veces se pueden escuchar sin necesidad de un estetoscopio. Pásale, por favor. Ya, las causas de los ruidos respiratorios anormales pueden incluir lo que son la bronquitis aguda, el asma, la bronquiectasia, la bronquitis crónica, la insuficiencia cardíaca congestiva, eh, enfisema, enfermedad pulmonar intersticial, obstrucción de vías respiratorias por un cuerpo extraño, neumonía, edema pulmonar, traqueobronquitis. Pásale. Ya, entonces, para realizar este examen, pues ya les mencioné que el instrumento va a ser el estetoscopio. Este también va a ser denominado fonendoscopio. Este va a ser un aparato acústico que va a ser usado en la medicina tanto y en otras ramas. Para este va a ser con el fin de la auscultación o para oír lo que son los sonidos internos del cuerpo. Este consta de algunas partes. Como podemos ver en la imagen, se encuentran lo que son las olivas, las ojivas, el muelle, el tubo en Y, la campana, la membrana, vástago conector y la manguera que va a ser un tubo flexible tubulador. Pásame. Este instrumento tiene un funcionamiento particular.
Este estetoscopio va a estar conformado por lo que es una membrana y una campana, como ya les mencioné. Cualquiera de las dos partes pueden colocarse en el paciente. Las dos van a detectar lo que son las señales acústicas y viajan a través de los tubos, que van a estar llenos de aire y llegan hasta lo que es los oídos del explorador. La campana va a transmitir lo que son los sonidos de baja frecuencia. Y este va a ser ideal para escuchar lo que son los pulmones en este caso. Y la membrana, en cambio, va a detectar lo que son las altas frecuencias y permite escuchar, por ejemplo, el corazón. Pásalo. Entonces, va a haber algunos tipos de este instrumento que vendría a ser el estetoscopio. En primer lugar está el estetoscopio de Pinard. Este aparato posee una campana de madera de inspiración musical. Es decir, se ha confeccionado pensando en los elementos de viento, con el cual permite auscultar los tonos cardíacos del feto en un seno materno. La forma de la campana ofrece una acústica especialmente buena. Este va a ser con el fin de obtener los mejores resultados. Este instrumento debe estar colocado sobre el hombro fetal y lo que vendría a ser el útero. De esta manera, las paredes abdominales, el estetoscopio y la oreja van a formar un todo continuo. Siguiente vendría a ser ya el estetoscopio tradicional. Aquí existen varios modelos, pero los más usados es el tipo Lingman y los tipos Spray Report. Permiten escuchar lo que son los sonidos dentro del cuerpo, eh, con diferentes tipos de niveles, que vendría a estar en primer lugar el nivel cardíaco, que vendría a estar en los soplos o la presión arterial, en nivel pulmonar, la aparición de runcus, crepitancias, sibilancias, etc. Los abdominales, que vendrían a ser los ruidos peristálticos, y en el periférico los sonidos arteriales de los miembros o el cuello. Ya, en otro tipo vendría a ser el estetoscopio eléctrico. Estos son o resultan ser muy prácticos y fáciles de utilizar. Son capaces de mantener un histórico personalizado por paciente. Su mecánica tradicionalmente analógica se ve ampliamente mejorada gracias a los últimos avances de la tecnología digital orientada en esta parte del fonendoscopio. Hay una mayor respuesta a la frecuencia, una mejor sensibilidad al sonido y un mejor control de volumen para poder disminuir así el, si el sonido es muy fuerte o molesto para el oído humano. Además, también este va a tener la capacidad de ser sincronizado de información con aplicaciones propietarias que permiten enriquecer el universo de posibilidades de este tipo de dispositivos. Por último, está el estetoscopio Doppler. Este va a ser similar al utilizado en obstetricia para la auscultación de los latidos fetales. Es posible auscultar movimientos valvulares y flujos sanguíneos en el corazón adulto. Esta técnica va a permitir explorar fenómenos indetectables a la auscultación clásica con estetoscopio y se ha demostrado que va a tener una gran sensibilidad en el diagnóstico de las valvulopatías aórticas y alteraciones en la relajación diastólica del ventrículo izquierdo, debido a que las bases físicas de la auscultación Doppler difiere que este estetoscopio ha sido sugerido para métodos que pueden complementarse mejorando el rédito diagnóstico del examen físico cardiovascular. Listo. A continuación, yo les voy a hablar acerca de la técnica. En este caso, el estetoscopio tiene en su porción auricular una disposición y orientación característica que nos va a obligar a dirigir las olivas hacia la parte delantera, para con ello alinearlo con el trayecto del conducto auditivo externo. Es decir, en este caso, aquí tengo mi estetoscopio, mis olivas van a estar enfocadas hacia la parte de adelante. Y esto de aquí lo tengo que ubicar, en este caso, en dirección hacia el trayecto de mi conducto auditivo externo, para que pueda ingresar de manera correcta el sonido que vamos a escuchar o la frecuencia que va a emitir. Pásale por acá. Ya. Es importante saber que antes de aplicar la técnica, primero nosotros debemos encontrarnos en un ambiente silencioso, ya que los ruidos que se van a ocultar muchas veces son de baja frecuencia. También la campana del estetoscopio debe estar con paso de sonido, lo cual se verifica dando golpes muy suaves en la membrana para comprobar su correcta posición. En este caso, aquí tengo yo mi campana y lo que vamos a hacer es que esta manguera
le vamos a dar vueltas hasta una vez que nos ponemos el estetoscopio, le vamos a topar y vamos a ver de qué manera suena más fuerte. Es así como vamos a cerciorarnos de que la campana en este caso esté abierta. Si no escuchamos claramente, debemos girar la manguera conductora hasta lograr el paso del sonido. Listo. En el momento de colocar la membrana en la zona a auscultar, debe apoyarse de manera directa sobre la piel. Nunca se debe auscultar con una prenda de vestir de por medio, excepto en los casos en los que es necesario interponer una tela fija. Pero la mayoría de ocasiones esto debe ser sin ninguna barrera, ya que, como se mencionó, esto va a ser una barrera para que al momento de nosotros querer escuchar bien los sonidos, no lo vamos a tener claramente. Pásale, por favor. Luego tenemos que también la técnica que vamos a emplear depende de la edad del paciente, ya que, por ejemplo, un joven o de un adulto se va a tener una colaboración por parte de esta persona. Entonces nosotros vamos a poder hacerlo de una manera fácil o sencilla. Sin embargo, cuando hablamos de un paciente pediátrico, normalmente este tiene que estar acompañada de su madre, de su padre, de algún familiar cercano para que nos ayude a tenerlo y a sostener al niño y en este caso poder emplear de manera correcta la técnica. ¿Ya? Es importante que durante la auscultación del paciente, éste realice inspiraciones y expiraciones a alto volumen y alto flujo, pero este no debe ser forzado porque se puede ver alterado el, el sonido que llegue, en este caso, que lleguemos a auscultar. También pediremos al paciente que realice la respiración por la boca, incluyendo todas las pausas que sean necesarias para evitar la fatiga y la hiperventilación del paciente, ya que esto igual nos puede producir una alteración al momento de escucharlo. Ya. Con respecto a la técnica, aquí tenemos la figura A y la figura B. En la figura A podemos ver la relación de las estructuras anatómicas de la pared anterior y los lóbulos pulmonares, que pueden ser auscultados en los focos destacados en el círculo. Es decir, tenemos en la figura A los círculos en la zona clavicular hasta la zona torácica. Estos puntos van a ser los puntos de los lóbulos pulmonares donde nosotros podemos auscultar. De la misma manera, se muestran las estructuras en la pared posterior. Todos los puntos que tenemos son puntos focales donde nosotros podemos auscultar. Ya. La técnica. Durante la secuencia de la auscultación tendremos en cuenta las siguientes premisas. Primero, al iniciar la auscultación en las zonas inferiores y desplazarse hacia las superiores, es decir, de abajo hacia arriba, esto va a facilitar la adaptación auditiva de los ruidos graves a los ruidos de baja frecuencia, que normalmente se generan en las vasos pulmonares. Es decir, es una recomendación que empecemos en este caso en los puntos focales que vimos anteriormente, desde arriba hacia abajo, ya que en la parte de abajo es donde vamos a tener el sonido más fuerte y de esta forma ya vamos a tener agudeza en nuestro oído. Entonces, cuando vayamos bajando, vamos ya a tener como la técnica. En cambio, si empezamos por arriba, puede ser que se nos dificulte muchas veces cogerle el tino al inicio para escuchar correctamente. Se recomienda auscultar la tráquea al inicio de la secuencia de la auscultación. En este caso, los ruidos respiratorios que se generan en esta zona pueden ser captados también en otras regiones pulmonares, aumentando el riesgo de confusión auditiva. Otra de las premisas es que esta debe ser simétrica. Es necesario comparar cada punto de auscultación con su homólogo en el hemitórax contralateral y contrastar los hallazgos clínicos captados, ya que puede ser que tengamos alguna patología o uno de los pulmones se encuentre mal y el otro se encuentre en perfecto estado. Por eso siempre debe ser simétrico. Si auscultamos de un lado del pulmón derecho, debemos auscultar del mismo lado en el pulmón izquierdo. Siempre se ausculta como mínimo un ciclo respiratorio completo en cada punto donde se coloque el fonendoscopio. Se aconseja finalizar la secuencia de auscultación colocando al paciente en ambos decúbitos laterales, es decir, acostado del lado derecho y acostado del lado izquierdo. Esta posición facilita la transmisión de los ruidos respiratorios del pulmón infralateral, porque primero, tenemos que mejorar la ventilación y segundo, aumenta la densidad
del parénquima pulmonar por efecto de la gravedad, mejorando de esta manera su transmisión. Cabe recalcar que esto no es obligatorio, sin embargo, como lo mencioné, por parte de las premisas, es una recomendación que se le puede practicar al paciente para de esta manera escuchar con más claridad los sonidos que vayamos a auscultar. Ya. Aquí tenemos la cara posterior del tórax, tenemos la región pulmonar y los números con los que nos podemos guiar. Primero tenemos que la línea media posterior va a estar dada por estas líneas finas y la línea media escapular va a estar prácticamente dividiendo en la mitad del tórax. Tenemos en la región pulmonar el punto 1 y el punto 2 del pulmón izquierdo y derecho va a ser el lóbulo inferior del segmento inferior. El punto 3 y el punto 4 será el lóbulo inferior del segmento lateral. Punto 5 y punto 6, lóbulo inferior del segmento apical. Punto 7, tenemos el lóbulo superior del segmento apical y el punto 8, el lóbulo superior del segmento apical posterior. Estos de igual manera son los puntos que mencioné anteriormente, los puntos rojos en la anterior diapositiva, en los que vamos a auscultar, solo que en esta parte tenemos la región pulmonar con cada nombre específico. Ya, ahora tenemos la cara anterior del tórax. Igual tenemos la línea esternal, que es la más gruesa, tenemos la más delgada y cortada, la línea mamaria o medio clavicular, y la línea continua delgada, que es la línea axilar anterior. Igual, en la numeración tenemos 9 y 10, el lóbulo inferior segmento anterior, que es el segmento anterior de cada pulmón. 12 tenemos el lóbulo medio. En el número 12 tenemos el lóbulo superior o língula. En el número 13 y 14 tenemos el lóbulo superior y el segmento anterior. Y finalmente en el número 15 y 16 tenemos el lóbulo superior y el segmento apical. En este caso nosotros, como se mencionó anteriormente, iniciaríamos nuestra técnica primero poniéndonos correctamente las olivas del estetoscopio, luego verificando que la campana esté abierta. Luego también tenemos que, es un paso importante, calentar la campana porque muchas veces esta campana está fría y esto le puede generar un tipo de contracción al paciente. Y posteriormente a los puntos que ya tenemos focalizados, que tenemos localizados, podemos poner la campana para auscultar. Y como mencionamos, le vamos a pedir al paciente que nos ayude a realizar respiraciones entrecortadas, las veces que sean necesarias, de manera simétrica en ambos pulmones, para poder escuchar correctamente los ruidos que vayamos a auscultar. Bueno, la parte de la relación anatómica sería más para reforzar lo que han dicho mis compañeros anteriormente. Entonces, bueno, tenemos que para la auscultación se puede decir que esta siempre tiene que realizarse de una manera o de una forma sistémica, que sería el tórax anterior, tórax posterior y tórax lateral. Como vemos en las imágenes, podemos ver que se dividen en distintas partes, por ejemplo, la incisura yugular, que sería supraesternal, ángulo del esternón, línea media del anterior, línea media anterior, líneas medio claviculares, en el caso del tórax anterior. En el caso del tórax posterior sería el proceso espinoso de C7, las líneas escapulares, la línea media posterior, y en el punto del tórax lateral sería la fosa axilar, la línea axilar anterior, la axilar media y la línea axilar posterior, entre otros. Aún no le pases, por favor. Bueno, para empezar, digamos, con la auscultación, tenemos que en el tórax anterior se tiene que auscultar primero el índice, el vértice, desde el vértice a la base. Entonces, primero un hemitórax y luego en el otro. O sea, siempre tiene que ser como que de un lado y en el otro para comprobar esta, digamos, simetría y ver que no haya ninguna disparidad o disfunción de alguna de las dos partes. Entonces sería, por ejemplo, fosas supraclaviculares, luego infraclaviculares, luego bases y así. Entonces serían en los puntos simétricos para comprobar esta relación. Así, por favor, la siguiente. Bueno, también como mencionó anteriormente mi compañero, aquí tenemos distintos puntos que sería de una visión posterior, de cierto modo. Entonces, en la parte, digamos, anterior, tenemos que los puntos anatómicos, digamos, de referencia, serían el vértice del pulmón derecho, el lóbulo superior del pulmón derecho, el lóbulo medio del pulmón derecho, el lóbulo inferior del pulmón. Y en la parte posterior sería el vértice del pulmón izquierdo, lóbulo inferior del pulmón izquierdo, lóbulo superior del pulmón izquierdo.
pero para tener un poco más de contexto anatómico, tenemos que recordar que la parte de la auscultación en la parte posterior sería supraescapular, o sea, en la parte de arriba, infraescapular, y también en la mitad de la escápula y la columna, que esta sería una zona que se conoce como medio escápulo vertebral. Esto sería en la parte posterior y tenemos que también tener en cuenta que en la parte lateral sería en la auscultación axilar. Entonces, también cabe mencionar que en la parte medial, que era la zona escapulovertebral, nunca se tiene que hacer nada, ningún tipo de intento de auscultación en el hueso de la escápula, por el hecho de que sería muy complicado ir porque el hueso estaría interfiriendo en esto. Así. Entonces, aquí tenemos lo que vendría siendo el orden de auscultación de ruidos pulmonares y el hecho de que vaya de un lado a otro en vez de seguir en línea, en una línea vertical de arriba a abajo, que sería, digamos, lo normal, porque es de arriba a abajo. Entonces siempre tiene que ser de un lado a otro y luego así seguir con la siguiente, digamos, estructura, por el hecho de que se tiene que cuidar que sea, se mantenga la simetría en cuestión del sonido para así poder comprobar que no haya ningún tipo de diferencia notable que nos podría dar o sería, digamos, una pista para encontrar algún tipo de patología que estaría afectando a los pulmones. Y bueno, en el caso de la neumonía tenemos lo que vendría siendo el punto de alarma basilar, que podemos, como dice aquí, ver que la localización que es inmediatamente por debajo de la escápula. Esto básicamente es para, o sea, es importante ya que nos ayuda con un diagnóstico prematuro o precoz de neumonías, bronconeumonías y corticopleuritis, y esto del punto de alarma basilar básicamente es se le podría considerar incluso un síndrome, que sería que en algunos casos eh, se produce algunas señales clínicas que serían fluctuantes. Entonces, básicamente es como que una afectación que no es específica en la clínica, pero nos puede dar distintos datos de información. Y esto estaría relacionado con la neumonía. Ya, ya. Ahora vamos a tener los ruidos respiratorios. Vamos a tener ruidos respiratorios normales y ruidos respiratorios patológicos. Dentro de los ruidos respiratorios normales vamos a tener al murmullo vesicular. Este es un ruido suave de tonalidad baja que se lo escucha normalmente. Tiene su punto máximo de escucharlo debajo de las clavículas en el segundo espacio intercostal, en la zona anterior del tórax, y en la zona posterior del tórax se tiene su punto máximo debajo de las escápulas. Podemos escucharlo en el siguiente video. El sonido que se produce aquí es debido al despliegue alveolar que se da debido a la entrada del aire que ingresa hacia los alveolos. Por otro lado, vamos a tener la respiración brónquica. Este, en cambio, es un sonido intenso, va a ser áspero y va a ser de un tono alto que se suele escuchar a nivel de los bronquios, a nivel de la tráquea, en la bifurcación que tiene esta tráquea que va a dar lugar hacia los bronquios. Podemos escucharlo aquí. Este sonido solo se lo debe escuchar en esa región de la tráquea, porque una vez que se lo escucha en otras regiones, quiere decir que es patológico y se suele denominar soplo tubárico. Por otro lado, el tercer ruido respiratorio normal que tenemos es la respiración bronquiovesicular, que
comparte características de los dos sonidos anteriores, es decir, que va a tener tanto una tonalidad suave como si estuviéramos escuchando un murmullo vesicular, pero a la vez también como si estuviéramos escuchando una respiración brónquica, en donde el sonido es intenso y es áspero. Se lo puede escuchar en varias regiones a nivel del tórax. Por otro lado, vamos a tener ahora los ruidos patológicos, en donde vamos a tener los estertores bronquiales y pleurales, que podemos dividirlos en dos, en secos y en húmedos. Dentro de los secos, nosotros vamos a tener los roncus. Estos roncus suelen ser de tonalidad grave. Se los suele escuchar sin necesidad de utilizar un fonendoscopio, porque suelen ser bastante duros, son fáciles de reconocer. Podemos escucharlo aquí. Como pudimos escuchar, se asemejan a un ronquido. Por otro lado, tenemos a las sibilancias. Estos son ruidos de tonalidad alta y son característicos de bronquios de pequeño calibre que están cubiertos por una gran cantidad de secreción de moco. Suele asociarse a patologías como el asma bronquial. Por otro lado, vamos a tener dentro de los húmedos a los crepitantes, que van a ser ruidos finos y se van a dar por movilización de exudados. Se suele asociar estos crepitantes a la neumonía. Entonces, como pudimos observar, son ruidos muy finos que se suelen escuchar al final de la inspiración. Y por otro lado tenemos a los subcrepitantes, que son parecidos a estos crepitantes y se producen igual por la movilización de exudados dentro de los alvéolos, pero la diferencia es que son un poco más gruesos y son de un tono más bajo y se escuchan igual al final de la inspiración. Listo. Nico, ¿le puedes regresar una, porfa? Ya, ahora vamos a tener también dentro de estos ruidos patológicos los que son los estertores de burbujeo. Estos se van a denominar así, puesto que estertores húmedos también, y estos se van a denominar así, puesto que se van a parecer a lo que es el burbujeo del agua jabonosa. Estos se van a oír en las dos fases de la respiración. Estos no suelen ser fijos, es decir, que están constantemente modificándose de acuerdo a lo que es la amplitud respiratoria o a los golpes de la tos. Estos se van a clasificar de acuerdo al tamaño de la burbuja. De esta manera vamos a tener lo que son los gruesos, los medianos y los finos. Los de estertores de gruesas burbujas van a nacer en lo que se conoce como los bronquios gruesos y en las cavidades pulmonares de cierto volumen y se van a escuchar de la siguiente manera. ¿Puede repetirle, Nico?
Nico, no sé si puedes activar el audio porque no se escucha. Ya, después vamos a tener los detectores de burbujas medianas que se van a originar en los bronquios de mediano calibre, como su propio nombre lo indica. Y también vamos a tener, como ya mencioné anteriormente, lo que son los finos, que se van a presentar en bronquios de pequeño calibre y van a indicar lo que es la presencia de sustancias líquidas o semilíquidas de diversas naturalezas, de diversa naturaleza en los bronquios o en las cavidades anormales del pulmón, como lo vamos a escuchar a continuación. Listo, vamos a tener también lo que es el estertor traqueal. Este va a ser un ruido muy intenso y audible a distancia. Este se va a parecer a lo que es un ronquido. Y este es producido por secreciones que van a estar acumuladas en los bronquios gruesos, en la tráquea y en la laringe de un paciente que va a ser incapaz de eliminar como tal estas sustancias. Y se va a escuchar así. Pásale, por favor. Listo, luego vamos a tener lo que se conoce como los frotes pleurales. Las hojas pleurales como tal, cuando se van a deslizar la una sobre la otra durante la respiración, normalmente no suelen producir lo que es un sonido, debido a que van a poseer una superficie lisa y bien lubricada. Pero cuando se produce un proceso inflamatorio, estas pleuras van a perder esta capacidad, esta lisura, y van a dar origen a ruidos denominados como frotes o roces pleurales. Este ruido en ocasiones va a ser comparado con el que se produce al doblar o arrugar un cuero nuevo, o como cuando se oye cuando se frota junto al oído un dedo sobre el dorso del otro. Es decir, que este va a ser un sonido muy intenso, audible a veces a distancia, y se percibe en los dos tiempos respiratorios, y no va a desaparecer con la tos, y en ocasiones se dice que es difícil de identificarlo, pudiendo confundirse con los estertores húmedos o con el roncus, y se va a escuchar de la siguiente manera. Pásale, Nico. A nitidez do som. Listo, ahora vamos a tener lo que es la auscultación de la voz. Esta técnica va a ser empleada en la investigación del frémito y nada más que va a dar lugar a lo que es a palpar las vibraciones sonoras, que la vamos a oír con el estetoscopio como tal. Entonces vamos a tener que los sujetos normalmente
en los sonidos producidos al vibrar las cuerdas vocales van a ser modificadas en lo que es la intensidad, el tono y el timbre, por los espacios aéreos que van a estar situados a nivel de lo que es la laringe, la tráquea, los bronquios, el pulmón y la caja torácica. Sin embargo, el oído va a percibir un ruido indistinto en el que no va a poder identificar en forma nítida las vocales, las consonantes ni la palabra articulada. Y esto es lo que va a constituir la transmisión normal de la voz. Entonces, lo que se decía es que el estudiante tiene que familiarizarse a la fuerza de ejercitarse en las personas sanas para que pueda apreciar las diferencias cuando investigue las vibraciones vocales en sujetos con alguna patología respiratoria. Vamos a tener que esta transmisión de la voz también va a tener variaciones fisiológicas, es decir, que va a ser más intensa en el hombre que en la mujer. Dentro de esto vamos a tener lo que es la broncofonía. Esta se va a denominar al aumento de la resonancia vocal y esta va a ser más intensa, pero aún no permite el reconocimiento de lo que es la palabra articulada, como vamos a observar. Listo. Después vamos a tener lo que es la pectoriliquia. Este va a ser un aumento de la resonancia vocal con la característica, en cambio, de que sí se va a oír lo que es la palabra articulada. Y asimismo se va a observar en lo que son condensaciones pulmonares y en cavidades, como lo vamos a observar. Da nitidez do som. Entonces, como pudieron escuchar aquí en la pectoriliquia, cuando se puede observar y escuchar lo que es en la palabra 33. Y finalmente vamos a tener en lo que es la voz anfórica, que esta va a consistir en el timbre musical de la voz que se va a escuchar como un eco metálico. Este se va a percibir durante la emisión de la palabra y es característico del neumotórax y en ocasiones también de lo que son las cavidades pulmonares muy voluminosas. Dentro de los ruidos respiratorios que tenemos en la neumonía, vamos a escuchar crepitantes y subcrepitantes. Entonces, los crepitantes van a ser característicos dentro de la fase de congestión de la neumonía, mientras que los subcrepitantes van a ser característicos dentro de la fase de resolución de la neumonía. Como habíamos visto cómo suceden estos sonidos, es por la movilización del exudado dentro de los alveolos y cómo pudimos observar en la fisiopatología de la neumonía, lo que se produce es una excesiva cantidad de moco dentro de los alveolos, lo cual no deja que haya una buena oxigenación. Entonces, cada vez que la persona respira, se van a realizar esas movilizaciones de los exudados, dándose estos sonidos característicos que podemos escuchar por medio de la auscultación. Es importante tomar en cuenta que se suele escuchar estos sonidos respiratorios en las bases pulmonares. Gracias.